Moien, mäin Numm ass Debbie Kirsch, si vun Devi Studios an ech sinn hei fir Luxembourg Entrepreneur. Enthusiastesch a faarweg. Jo, overrated, absolut. Muss leider sou schéin hees. Seng Aktiounen, also d'Aktioune mat sengen eegene Valeuren alignéieren. Ma ech hunn eng Foto matbruecht, déi op mengem Nuetsdësch steet. An zwar dat ass e Cadeau gewiescht vun engem vu mengen éischten Employéen. An dat ass eng Foto vun ongeféier viru 4 Joer ass déi gemaach ginn. Dat war wéi mer eng Reportage iwwer Devi gemaach hunn. An do ware mer an déi ONG gaang, mat där ech d'Mark gegrënnt hunn. An dat war de leschten Dag, wou mer do waren. An voilà, dat weist am Fong oder dat representéiert alles, wat fir mech Devi ass. Als Entrepreneur huet een heiansdo Nuechte, wou een net esou gutt schléift. An da wann ech da moies opstinn an ech gesinn d'Foto, dann sinn ech erëm motivéiert an ech weess, firwat ech dat maachen, wat ech maachen.